Բարեւ ձեզ, բարեկամներ։ Այս է այն օրը, զոր Տէրն ստեղծեց։ Պիտի ցնծանք եւ ուրախ ըլլանք այսօրուան մէջ։ Ես անգամ մը եւս Քալիֆորնիա եմ, քանի որ այս կիրակի օրը ծրագիրն է, որ մօրաքոյրիս համար, Արուս Մոքուրին համար ունենանք յիշատակի ժողով, յիշենք իր բոլոր կեանքը, յիշենք մեր իրեն հետ ունեցած առիթները, որ Տէրոջը ծառայեց, Տէրոջը ետեւէն գնաց, Տէրը սիրեց եւ հիմա ալ Տէրոջը ներկայութեան մէջն է։ Այո, երբ որ հասայ, շատ մը բաներ պատահեցան աս մի քանի ժամերուն մէջ, որ տակնուվրայ եղայ, այո, քանի որ հիւանդութիւններ կամ լուրեր անձերու համար, ընտանեկան վիճակներ, եւ այս առաւօտ, երբ որ սիրտս ծանր Տէրոջը առջեւ նստեր էի, Տէրոջը խօսքը բացի, քանի որ հոս է, որ Տէրոջը խօսքին մէջն է, որ հանդարտութիւն կը գտնենք, խաղաղութիւն կը գտնենք, իր ծրագիրը կը տեսնենք, եւ երբ որ իրեն հետ ժամանակ կ'անցնէի, աչքերս եկաւ եւ համար մը, որ ճիշդ հոն քարտ մը դրեր էի, Երեմիայի 29-րդ գլուխի մէջ, 11-րդ համարը կ'ըսէ. «Քանզի ես ձեր վրայով խորհած խորհուրդներս գիտեմ», կ'ըսէ Տէրը, «անոնք ձեր յուսացած վախճանը ձեզի տալու համար խաղաղութեան խորհուրդներ են եւ ոչ թէ չարիքի»։ Տէրոջը խորհուրդները մեզի համար զարմանալի խորհուրդներ են, որ չենք հասկնար։ Կ'ըսէ, որ իր խորհուրդները մեզմէ շատ աւելի բարձր են, բայց կ'ուզէ, որ իրեն վստահինք։ Երբ որ այս տարի սկսայ, այս տարին, Եսայեայ 26, 3 եւ 4, հոն տեղը շատ ինծի կ'ազդէ, ամէն անգամ որ միտքս կը բերեմ, կ'ըսէ, որ այո, Տէր, դուն զիս պիտի պահես խաղաղութեան մէջ, միտքս պիտի պահես կատարեալ խաղաղութեան մէջ, քանի որ քեզի կը յուսամ։ Մենք, երբ որ Տէրոջը կը յուսանք, լման իրեն կը նուիրուինք, իրեն կ'ըսենք, որ այո, Տէր, ես քու ճամբաներդ պիտի փնտռեմ, պիտի չի իմ խորհուրդներուս վստահիմ։ Ահա քարտ մը հոս, որ եղբօրս եկեղեցին տուեր էր ասիկա, Առակաց 3, 5 եւ 6, կ'ըսէ. «Քու բոլոր սրտովդ Տէրոջը ապաւինէ եւ քու իմաստութեանդ մի վստահիր, մի վստահիր քու խորհուրդներուդ», քանի որ մենք կը խորհինք, որ օ, ասի ընենք նէ, միւսը ընենք նէ, անցեալ օր ինծի թերին բան մը ըսաւ, ըսաւ, որ նօ, ապագային մասին մի իրար անցնիր, քանի որ երբ որ ժամանակը գայ, Տէրը իր շնորհքը պիտի տայ։ Իր շնորհքը Տէրը մեզի պիտի տայ մեր պէտք եղած ատենը, եւ հոս կ'ըսէ. «Քու բոլոր ճամբաներուդ մէջ զանիկա ճանչցիր, անիկա քու շաւիղներդ պիտի ուղղէ»։ Երբ որ ես, մեր եկեղեցին բոլորը միասին ամէն օր կը շարունակենք որ, կը կարդանք որ Տէրոջը խօսքը եւ կ'ըսենք որ, որ մէկ տարիէն պիտի վերջացնենք Տէրոջը խօսքը միասին կարդալով, ես իմ ծրագիրս ալ ունիմ, քանի որ կը կարդամ որ երկու տարի եղաւ, որ դեռ պիտի վերջացնեմ Սուրբ Գիրքը անգամ մը եւս, բայց սկսայ եկեղեցիին հետ ալ կարդալ, եւ երբ որ գիշերները կը կարդամ, կը փորձեմ, որ այդ մասն ալ կարդամ, եւ այսօր, այս առաւօտ, իմ սերտողութիւնէս վերջ ըսի, որ հոն երթամ, եւ երբ որ Ծննդոց 18-րդ գլուխը եկայ, եւ 19-րդ համարը հոն տեղը, 18-րդ գլուխ եւ 18-րդ համարը, աւելի ճիշդը, կ'ըսէ, որովհետեւ Աբրահամ անշուշտ մեծ ու զօրաւոր ազգ մը պիտի ըլլայ, եւ բոլոր երկրի ազգերը անով պիտի օրհնուին։ Տէրը Աբրահամի համար հոս, երբ որ կ'ըսէր, որ այո, ես գիտեմ իմ Աբրահամ ծառաս, ես գիտեմ իմ Աբրահամ ծառաս, եւ վերջն ալ, 19-րդ համարը կ'ըսէ, քանզի գիտեմ զանիկա։ Տէրը մեզ գիտէ, շատ լաւ գիտէ մեզ, մեր մազին համրանքը գիտէ, երկինքի աստղերը, որ ամէն մէկուն կ'ըսէ անունով գիտէ Տէրը, եւ կ'ըսէ, որ թռչուններուն նայեցէք, հոգ չեն ըներ, ինծի կը վստահին, ես հայրս անոնց հոգ կը տանի, ձեզի ալ հոգ պիտի տանի։ Եւ կ'ըսէ, որովհետեւ Տէրը ըսաւ Աբրահամի համար, քանզի գիտեմ զանիկա, որ իր որդիներուն ու իրմէ ետքը իր տանը պիտի պատուիրէ, եւ անոնք արդարութիւն եւ իրաւունք ընելու համար Տէրոջը ճամբան պիտի պահեն, որպէսզի Տէրը Աբրահամի վրայ բերէ ինչ որ խօսեցաւ։ Տէրը կ'ըսէ, որ ես գիտեմ իմ ծառաս Աբրահամը, գիտեմ, որ իր ընտանիքին նոյնիսկ պիտի օգնէ, որպէսզի Տէրոջը ճամբաներուն մէջ քալեն։ Երբ որ Տէրը մեզի կը նայի, կ'ուզեմ որ ըսէ որ գիտեմ իմ ծառաս, գիտեմ Յասմիկը, որ ինծի պիտի վստահի։ Այս վիճակին մէջ մեր խորհուրդներուն պիտի չի վստահինք, հապա Տէրոջը պիտի վստահինք։ Այս վիճակներու մէջ, այո, դժուար վիճակներ կու գան։ Դժուար վիճակներ կու գան, Տէրոջը խօսքին կը վազենք, Տէրոջը կը վազենք, աղօթքով իրեն կ'երթանք, կ'ըսենք. «Տէր, օգնէ մեզի, գիտնանք ինչ պիտի ընենք, այս վիճակի մէջ ինչ պիտի ընեմ, Տէր Յիսուս, չեմ գիտեր»։ Եւ երբ որ մի քանի, անցեալ շաբաթ էր, երբ որ երրորդ դասարան կ'երթամ որ օգնեմ իրենց ուսուցչուհիին, միշտ կ'ըսէ ինծի. «Բան մը ունի՞ս պզիկներուն տալու»։ Ես ալ կ'ըսեմ իրեն որ միշտ, միշտ Տէրոջը խօսքէն բան մը։ Անցեալ օր Զաքէոսի պատմութիւնը պատմեցի, շատ կը սիրեմ, եւ այնպէս մտիկ ըրին, կարծես թէ հեչ չեն լսած։ Բայց երկու շաբաթ առաջ այս տեղը իրենց պատմեցի, իրենց հասկցածին պէս պատմեցի իրենց, երրորդ գլուխ Յեսուայի, որ երբ որ Իսրայէլի ժողովուրդը եկան եւ պիտի մտնէին Քանանու երկիրը, պիտի մտնէին Տէրոջը խոստացած երկիրը, եւ հոն երբ որ Յեսուան, Յեսուն պատրաստեց իրենց, որպէսզի ըսաւ. «Վաղը պիտի երթանք այդ Քանանու երկիրը»։ Երեւակայեցէք, 40 տարի անապատին մէջ, եւ հոնտեղէն եկան եւ ահա պատրաստ էին Յորդանան գետէն անցնելու։ Տէրը հոն ալ հրաշք մը ըրաւ իրենց համար։ Հրաշք ըրաւ, քանի որ Յորդանանը կը վազէր, կ'ըսէ, եւ մէկէն կեցաւ ատ իր արագ վազելը, որպէսզի իրենք կրնան անցնիլ։ Եւ հոնտեղը Յեսուն իրենց, որ հիմա ինքն էր իրենց առաջնորդը, Մովսէսը մահացած էր, ուրեմն հոս իրենց կ'ըսէ որ երբ որ քահանաները ջուրին մէջ մտնեն եւ այդ տապանակը, որ միայն Տէրոջը ներկայութիւնը այդ տապանակով կը տեսնէին, կը գիտնային որ Տէրը իրենց հետ է եւ չէին կրնար դպնալ, միայն չորս քահանաները իրենց ուսերուն վրան երկար, ասանկ, բաներով, ինչ կ'ըսեն, տախտակներով կամ բաներով պիտի կրէին այդ տապանակը։ Երբ որ ըսաւ, տեսնէք որ քահանաները ջուրը մտնեն, եւ այդ տապանակը մէջտեղ ձեր եւ այդոնց մէջ 2000 կանգունի չափ միջոց պիտի ըլլայ, անոր չմօտենաք, որպէսզի երթալու ճամբանիդ գիտնաք։ Չմօտենաք, ըսաւ, երրորդ գլուխ Յեսուա, եւ ասիկա չորրորդ համարն է, եւ վերջը ճիշդ հոս բան մը ըսաւ իրենց, քանզի ասկէ առաջ այս ճամբայէն անցած չէք։ Քանզի ասկէ առաջ այս ճամբայէն անցած չէք։ Մենք ալ 2026 սկսանք Տէրոջմով։ Ամէն օր, երբ որ Տէրոջմով կը սկսիս, չես գիտեր, քու ճամբաները չես գիտեր քեզի ուր պիտի տանին, չես գիտեր ինչ վիճակներու մէջ պիտի անցնիս այդ օրը, բայց երբ որ քու աչքերդ Տէրոջը վրայ կը դարձնես, երբ որ քու աչքերդ իր խօսքին վրայ կը դարձնես, կը քաջալերուիս իր խօսքով, ուզեցի ճիշդ հոս նստիլ, քանի որ մամայիս եւ տետիիս տունին մէջն եմ, եւ համարները ամէն կողմ, ամէն կողմ ետեւս համարներ կան, Տէրոջը խօսքը կը կարդամ, երբեմն նստած տեղս, երբ որ կը կարդամ, կը քաջալերուիմ, եւ այս տեղը կ'ըսէ որ քանի որ այս տեղէն ասկէ առաջ չէք անցած։ Մենք ալ չենք գիտեր այսօր ինչ օր, մեր օրը ինչեր պիտի բերէ։ Այո, մենք ալ իբր ընտանիք, այո, ծրագիրներ ունինք, այո, կիրակի օրը Արուս Մոքուրին յիշատակի ժողովը պիտի ընենք, բայց մինչեւ այն ատեն ինչեր կը պատահի կոր, որ չենք գիտեր ինչու համար, բայց մեր աչքերը Տէրոջը վրայ պիտի դարձնենք եւ պիտի ըսենք որ Տէր, դուն ինծի խաղաղութիւն պիտի տաս, կատարեալ խաղաղութիւն պիտի տաս, քանի որ ես քեզի պիտի վստահիմ։ Տէրը Աբրահամի համար ըսաւ որ ես գիտեմ Աբրահամը, գիտեմ զինքը, որ ինքը իմ ճամբաներուս մէջ պիտի քալէ, ոչ թէ միայն ինքը, եւ իր ընտանիքը, իր զաւակները, իր տունին մէջ եղողները պիտի իմ ճամբաներուս մէջ քալեն։ Մենք ալ Տէրը երբ որ մեզի նայի, թող գիտնայ որ այո, ես գիտեմ իմ զաւակս, ինքը ինծի պիտի վստահի եւ ես իրեն պիտի ցցնեմ որ ուր տեղէն պիտի անցնի, քանի որ այս տեղէն ասկէ առաջ չէք անցած։ Վստահինք իրեն բոլոր սրտով, մեր խորհուրդներուն չի վստահինք, հապա Տէրոջը ճամբաներուն մէջ զինքը փնտռենք եւ անիկա մեր ճամբաները պիտի ուղղէ։ Իր խոստումները չեն փոխուիր, Տէրը չի փոխուիր, մարդիկ կը փոխուին, մարդոց խօսածները կը փոխուին, բայց Տէրը երբեք չի փոխուիր։ Այո եւ ամէն են իր խոստումները քեզի եւ ինծի համար, կ'ըսէ, ինքը էր, է Եւ պիտի գայ մեր Աստուածը այսօր, քեզ բռնելով, ձեռքէդ բռնելով, քեզի թող ճամբաներդ ուղղէ, ինծի թող ճամբաներս ուղղէ, եւ մեզ պահէ իր կատարեալ խաղաղութեան մէջ։ Տէրը օրհնէ ձեզ այսօր։